at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing baligdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Lukluk ta pu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding pamilyang magpasalamat. Mr. and Mrs. Armando and Veronica Briones and family. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Chito Carreon and family. Remio Mercado and family. Roger Arceo and family. Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family. Mar Juan and family. Lionel Cochon. Glenn and Myla Chonco and family. Florencio and Matilde Pineda and family. Carmela Tupal. Mr. and Mrs. Leto and Ludivina Rivera para king karelang 40th anniversary. Zenaida Puno Duncan, Lennon Duncan, Rosemary Olalia Cordero. Para king kapagnasan da ri Janet Terado, Arnel Terado, Arjirel Terado, Arnel Sampang, Ricky Puno Duncan, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagun family, Juanito Palyasigi. Para king malagwang kapaldanan da ri Robert Josephson, Doktora Agnes Salvador, Shoni Pineda, Justin Tagalogon. Para karing kekatamung meangu na bie, Pacifico Gonzales, Ligaya Arceo, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Christopher Carreon, Emilardo Yalung, Jarel and Angelina, Eduardo Cabung, Cristina Benito, Meriniza Sampang, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Erlinda Juan, Zenaida Palma, Elsa Juan, Elicio Juan, kambe da ring maldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, pagbalik na na lub ning Dios. Malinis a pamibie, at ibabat na ng karapat, pamagsalita king katutuan, deti nang kalam nang ibat king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, pagbalik na na lub ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, pagbalik na na lub ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik na na lub ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik na na lub ning Dios. Umpisan taya pu ing kekatang selebrasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sumisi kayu at maniwala king mayap a balita, makiramdam kayu king keyang amanu, at ing keyang amanu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king mumunang Domingo ning Kuaresma. King kekaba na pu ning kekatamung Kuaresma, mayayamun tamung gawan tayang makatutuanan ing ali nang Jesus at wa nang Jesus king keyang Ibpa. Surian ta la ngan pu ring kekatamung kasalanan ngeni, manigapu tamu king pakalulu ning Apung Ginu, ban taya matampang tanggapan ing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, inubug me ing tau ibat king alikabuk ning yatu, at pengisnawa me keya ing espiritu ning bie. Dapot ginulut ya keka at mikasala. Kaniting panaun ning pamanisi, aduan mi ing kekang pakalulu. Ibalik mu ke keka at king bie pigtagumpen ning Anak mu, alang-alang kekami, kapamilatan ning kamatayan na king krus, uling mabibie ya at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, kuanan na la nita kekayu ning pari ring lunanan at ibili no king altar ning Ginung kekayung Dios. Kaybat na nita, sabian yu arapan ning Ginung kekayung Dios, "Metung yang Arameo tata ku a alang tuknangan. Malati ya pamu ing pamilya na inyang minta ya Ehipto, at karin ya menuknangan. Dapot dinatang ing panaun a meging marakal ya, maragul at mayupayang bansa. E mayap ing meging tratu ra kekami ring tau Ehipto. Pepasakitan da kami at gewang ipus. Kanita minaus kami king Ginu, ing Dios da ring makatua mi, at pekiramdaman na kami. Ikit ning pamagdusa mi, kasakitan at pangayalapus da. Linigtas na kami ibat Ehipto king kapamilatan ning upaya na, ning bage makapangilabut at dapat pagmulalan. Dela na kami keti at binye ne iting gabun nung nukarin mataba ing gabun at labis-labis ing kabiayan. Inya ngening aldo iti, darala ku para keka, O Ginung Dios, Ing mumunang bunga na ning gabun a binye mu kanaku. Kaybat na nita, iyapag yu king arapan ning darala yu, siklaud kayu, at samban ye ing Ginung kekayung Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing ninumang lalapit king kakatas-katasan a Dios at manatili king lalam ning keyang kayupayan, malyari nang sabian, ika ing kakung santungan at kambilan, ika ing kanakung Dios a kakung panaligan. Alang dugpa kekang e mayap, ni sakit a miras king kekang tuknangan. Karing anghel ning Dios penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Ingatan da ka karing karelang gamat, ban ding bitis mu karing batu e la mitalusad. Keka lang damusakan ding leon at ding ubingan, ding leon a mitmung bigsikan at ding ubingan a kamandagan. Ngana ning Dios, iligtas ku la retang malugud kanaku, at idepensa retang tatanggap kaku bilang karelang Ginu. Potang maus la kanaku, kaku lang pakibatan, kaku lang sopan king karelang kagutgutan, kaku lang iligtas at parangalan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ing sasabian ning kasulatan anti kaniti, malapit kekayu ing amanu na ning Dios, atyu karing labi yu at karing kekayung pusu. Ngaku wari, ing kasalpantayanan a ipamiral mi kekayu, nung ipasyag mu karing kekang labi, i Jesus Ginu ya, at paniwalan mu king kabubusalan ning pusu mu, king pepasublian ning mie ning Dios, miligtas ka. Uling maniwala tamu king kabubusalan ning pusu tamu, at uli na nita, payala na katamung kasalanan ning Dios, king kapamilatan ning pamipasyag tamu king kasalpantayanan miligtas tamu. Ngana ning kasulatan, e ya mabigu ing ninumang maniwala keya. Ala lang pamialiwa ring Judio at ding pagano. Ing Dios ya naman ing Ginu ra, ding sabla at labis-labis na lang bendisyunan ding sablang mamaus keya. Antimo ing sasabian ning kasulatan, miligtas ya ing ninumang mamaus king lagyu ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya i Jesus king ilug ning Jordan, kitmuan ya king Banal a Espiritu, at dela ne ning Espiritu king disyertu, nung nu ne tiksuan ning Diablo kilub ding 40 aldo. E ya bitasang mengan nanuman kilub da reting aldo, inya tutu yang danupan inyang milabas la. Ngana ning Diablo, "Nung ika ing Anak ning Dios, yutus mu kaniting batu ing maging tinape ya." Pekibat nang Jesus, "Ing kasulatan sasabian na, 'E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios.'" Kaybat na nita, inukyat ne ning Diablo king matas a lugal, at king metung a saglit, pepakit na la kang Jesus ding sablang kayarian na ning yatu. Ngana ning Diablo, "Ibie ku keka ing sablang kayupayan at ing sablang pibandian na ning yatu, uling iti ngan miyabie kanaku. Inya aibie ku kenu mang buri kung ibie. Iti ngan maging keka nung siklod ka king arapan ku." Nganang mekibat Jesus, "Ing kasulatan sasabian na, 'Samban me ing Ginung kekang Dios, at ya mung bukud mung suyuan.'" Kanita tiki ne ning Diablo karin Jerusalem, at dela ne king taluktuk na ning templo, at ngana, "Nung ika ing Anak ning Dios, luksu kang ibat ken, uling ing kasulatan sasabian na, 'Itubud na la ning Dios ding anghel na para kang ingatan.' Sasabian na naman, 'Sapnuan da ka karing karelang gamat, ban e ka manasakit king bitis mu karing batu." Pekibat nang Jesus keya, "Ing kasulatan sasabian na, 'E me sukat panyubukan ing Ginung kekang Dios.'" Inyang e ne atuksu ning Diablo i Jesus karing miyaliwang paralan, likwan ne king mapilan a panaun. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Atin ku pung kutang kekayu, menakit na ko pung siguradung matsing, unggoy, monkey? E yu pu lalawen ring kasiping yu, e no man pu matsing den. Anya pung banuang 2001, king bansang India, mika problema la pu. Ing problema da pu, mas merakal la pu ring populasyun da ring matsing kesa karing tau. Anya, meperwisyu la pu ring kerakalan karin, keng business da, nung nukarin la man munta ring tau, manget la kanu retang matsing, mamerwisyu na la, mandinet la nukarin man. Anya pin pu, minisip yang paralan ing gobyernu, ban dakpan na la at ilipat pu rening unggoy king aliwang lugal. Oning ing sakit pu, mika problema la naman. Makananu mi lang dakpan rening matsing? E mailap la, e la bisang pakwa. Anya pin naman pu, retang aliwa king baryu, mekaisip lang paralan. Ing gewa da pu, kiningwa lang boting alang laman, tinali de pu king metung a punu, at itang boting alang laman a ita, kitnuan de king candy. Dakal a dakal a sweets, dakal a candy. Anya pin naman pu ing gawa ning metung a matsing, kuanan ne pu, palub ne ing gamat na ketang boti, at sakmalan no retang candy. Karin do adakap retang matsing. Makananu do pung adakap? Kasi kanu reng matsing, potang palub de ing gamat da king metung a lulanan, king metung a boti, pakasakmal ne, at e ne ne buring itabili itang tatalnan na. At uling e ne ne buring tabili ing tatalnan na, e ya milwal ing keyang gamat king boti. Pakanta do pu kanu dadakpan reng matsing. Anya mesalesing bagya pu king bansang India king problema da king population da reng monkeys. Uling sobra da talan king candy ra. O ita, karin la mengarakap. E wari pu, pakanyan mu naman king bie, potang sobra tamu talan king isipan tamung makapagpasaya kekatamu, neng minsan ila pa ring sumbagal reni, neng minsan ila pang ipapahamak tamu. King mebasang ebanghelyo pu ngeni, dimdam tamu nung makananu i Jesus metuksu ya king diablong makatatlung ukdu. Three times. Mumuna ngana ning diablo, "Uling danupan ka, pwede mu ne man gawan tinape ining batu. Pwede mu ne man gawan." Kadua ngana, "Akakit mu ngan ing e gana-ganang yan? Keka ngan yan. Pero maging keka mu ngan ing e gana-ganang yan ngeni mu rin nung siklod ka king arapan ku." At katlu, dela ne kanu king matas a taluktuk i Jesus. At ngana ning diablo, "Lundag ka ken. Kasi sasabian ning kasulatan, padala no ning Ginu ring anghel na ban ingatan da ka, ban e ka mapili. Lundag ka ngeni mu rin ken." Pero karening temptation na ning diablo, e ya peituksu i Jesus. Balamu pu, daramdaman ke ing kanta nang Eva Eugenio, "O tukso, layuan mo ako." I Jesus, agyang Dios ya, tiksuan ne ning diablo. Pero makananu nang alagpasan ita? Nung ing metung a matsing, e ne buring tabili ing kending tatalnan na. I Jesus, agyu nang itabili ing e gana-gana para mu king Apung Ginu. I Jesus, agyu nang itabili ing e gana-gana, ban kanita ing talan matigik kaya, alang aliwa nune ing Apung Ginu. In life, tandanan tamu pu, reng temptasyun, reng tuksu, atyu la pa ne ren. E no man pu mawala ren. Liligid la kekatamu ren. But my question is, nanu la pu kaya reng liligid kekatamu ngeni? Nanu la pu kaya reng pilit tamung sasakmalan? Sasakmalan ta la ba rening babie na ning yatu a makaibie feeling tamu saya? Nanung sasakmalan tamu? Sasakmalan ta la ba ring makayungyung a tula ning kayupayan at ning laman? What are we holding on? Money? Fame? Power? Prestige? Kasi nung sasakmalan ta la pung matigik reni, e na katamu atalan masalese ning Apung Ginu. Nung pane lang makasara reng gamat tamu at e la makabuklat, makananu na katamung talnan ning Apung Ginu papunta king keyang kayarian? Buklat ta la pung bagya-bagya reng kekatamung gamat. Ban kanita, talnan na katamung matigik ning Apung Ginu. Anung nanu man ing kapagsubukan a dalanan tamu, nanu man kagutgutan, nanu man ing problemang danasan tamu, balu tamu alagpasan ta la reni. Bakit? Kasi ing tatalan matigik kekatamu, ing Apung Ginu. At aliwa ing diablo. That is why, importante ya pu ing lugal a pintalan nang Jesus. Disyerto. It's a desert. Lenten should also be an experience of desert. It is a desert time experience. It is a time of purification, a time of letting go, a time of being simple. Anya pin e wari, sabi da, Lent is living with less. Ditak. Less king cellphone, less king pamag-Facebook, less king inggit, less king kamua, less king bitterness, less king e gana-gana. Lent is actually living with less. Ngana pung Bishop Robert Barron, ketang kayang libru ngana, "The desert represents a stripping away so that the fundamental and the most essential things may appear." It is stripping away so that the fundamental and the most essential things may appear. I wonder, nung i Jesus pu, karetang tuksu ning demonyu, he said, "Yes." Wa, tukyan da ka karing kekang kaburian. Gawan keng tinape ining batu. Sige, siklod ku king arapan mu, ban maging bandi ku nang ing e gana-gana ngayan. Lundag ku king matas a bunduk, king taluktuk, o king matas a templo, magpanakbag ku, ban kanita sapnuan da ku ring anghel. I wonder, nung i Jesus pu tinangu ya king diablo. Well, fortunately, ali ya pu tinangu. Agyang pila neng beses i-tempt o tuksuan ning demonyu i Jesus, e ya tangu, e ya pa rin tangu. Unfortunately, ikatamu pu, we have been saying multiple yes king demonyu. Ikatamu pu keni, we have been saying yes multiple times king demonyu. Ale? Bagya mung tuksu ning demonyu, sige, go. Bagya mung kalbit ning demonyu, ala nang pabe-pabebe, sige, go. Grab the opportunity. Dakal king pamibie-bie tamu o pamikatagun king bie tamu, ing tatangu tamu pane king tuksu ning demonyu. At potang tatangu tamu kaya, we give the demon power over us. Anti ta namung sasabian, "O sige, matas ka kanaku. Agyu mu ku e." E wari pu, manibat anyang anak tamu, tuturuanan da katamu ring pengari tamung maging mapamintu karing mangatua. We sometimes hear them saying, "Makiramdam ka king kekang ima, king kekang tatang. Pamintuan mu nung nanung kaburian nang apu mu ampong ingkung mu." Bakit? Kasi balu da nung nanung makakayap para kekatamu. Kasi e da katamu buring mipahamak, anya pin kailangan talang pamintuan. Aliwa pu ing nasa ning demonyu. Nung ring kekatang mangatua ing nasa da ing e tamu mipahamak, anya buri dang makiramdam tamu, ing nasa ning demonyu, it's different. Ing nasa na ing mipahamak tamu. In our gospel today, there is this value na buri nang iyampang Jesus kekatamu. The value of disobedience. Ing e mamintu. Kaninu? King demonyu. Let us obey God, but let us be disobedience totally to the demon, to the devil. Let us obey God, and let us be disobedient to the devil. The moment that we disobey the devil, bubuklat talang bagya-bagya ring kekatamung palad. Ban kanita, atalan tayang matigi king Apung Ginu. Na nung nanu man kasiran ing pagdalanan tamu ngeni, nanu man ing temptasyun, nanu man ing tuksu, potang telanan na katamu ning Apung Ginu, idala na katamu parati king bie alang angga. Amen. Talakad tamu pu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, ing tuksu kakambal taya keti king yatu. Inya manalangin tamu king Dios, ban pagkaluban na katamung grasyang tuki king Ginu, king pamaglupig king sablang tuksu. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra lilibayan upayang makayatu ing katungkulan dang magsilbi king pamangailangan ding kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning Estadu, mirinan la sanang diwang magsilbi king kakayap ning karelang balayan, at e mu kabud king ambisyun dang pamamolitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing daranup, manakit la sana at mablalang sang palto, pamangan ibat karing lelangan ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para kekatang makatipun keti, ban kambe ning Ginu, mabiasa ta sanang lumaban king tuksung daratang kekatamu aldo-aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan deng pemisa. Iuli no sana king kayarian nang maligaya reng kapatad tamung meyaun na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, gawan mu kaming parating ating kamalayan king kekang pangaatyu, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Uli nita, makapanalangin ke sanang taimtim, ban akamtan mi ing kekang sikanan at grasya, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayan tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, gawan mu keng karapat-dapat midala keka kareting ayin, mananu na sanang iting sakripisyu, saupan na kaming mibayu karing bie mi, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing 40 aldo nang pamag-ayunu, gagawa neng metung a banal a panaun ning pamanyupil king sarili, iting panaun ning Kuaresma. Kapamilatan ning pamisakwil na karing tuksu ning demonyu, tiru na kaming miwaksi karing makasalikut nang kasiran ning dewakan. Kanita, makapakirake kami king dulang ning tauling apunan, kambe ring dalise pusu, angga na king dasnan mi ing keyang kaganapan king mipangakung kayarian karing banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun kaming makiabe alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming pupuri. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparadampu mi, pabanalan mu sa reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Elmer ing kekaming pari keni, ring sablang obispo, pari, diakono, at ring sablang tinipun mu kaniting kayabakan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol, ding sablang santo a tinupad king balmung kaburian, king kekaban ning panaun, apurian da ka at apaligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamu pu karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Timpa mi, Sa king kaladua ku tau. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung mayayaus king apunan ning Kordero. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetungan keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe ta pung ipanalangin ing kekatang pakibat, Iligtas mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan bang makapamirayit. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyaran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe ta pung ipanalangin ing kekatamung pakibat, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ulitan taya pu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamamanantabe mi king politika para king botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ibpa, kaniting pamakinabang, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi't kapanaligan, at patibayan mu ing lugud mi. Saupan mu kaming mibebie agpang karing kekang amanu, at magdulap kang Kristo, ing tinape ning bie mi, ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na la masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung indu, o indung kalugud-lugud, panikwanan mo sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu at manyawad pu keng bendisyun ning Apung Ginu. Mayap ing abalu tamu king ating metung a minuna na kekatamu, a migtagumpe minarap karing malikmat at alang laman a amuyut ning metung a yatung miwale king Dios. Kayabe na, magwagi tamu. Mikatenakan tang mamili para king Dios, karing kapatad tamu, at king sarili tang ikakayap. Tara, tuntun tamu king dalan nang Kristo, kambe ning bendisyun ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Lubin bukud king tinape, ing tau maligaya ya, nune ing balang amanu, manibatan king asbuk na ning Ginu. Inya taung e di makiramdam king penaralan ning Ginu, ya ing anak ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. Anak, anu taung e talingwan, alikabuk yang menibatan. Lugud ning Dios yang e kalile, ban ika man miginat kami. Inya taung e di makiramdam king penaralan ning Ginu, ya ing anak ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. Manauna kung metasumisi, aus ning Dios yang bigyan, anitan kayang tanggapan.